Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on reisinud mööda ilma ja kogunud lugusid. Täna räägin sulle loo ühest väikesest teost, kes arvas, et tunded tuleb ära peita. Suure kase all, rohelise lehe varjus, elas väike tigu nimega Tõnn. Tõnnil oli ilus pruun koda seljas ja 2 pikka sarve peas. Ta elas koos oma emaga ja nende kodu oli ühe samblatüki all, kus oli alati soe ja niiske. Just nii, nagu tigudele meeldib. Tõnni parim sõber oli lepatriinu Lenna. Lenna oli väike punane lepatriinu mustade täppidega. Ta elas lähedal metsmaasika lehe all. Tõnn ja Lenna mängisid iga päev koos. Nad roomasid mööda lehti, peitsid end sambla alla ja vaatasid pilvi. See oli tore elu. Aga Tõnnil oli üks komme. Kui tal hakkas kurb, hirmus või sai ta vihaseks, siis ta ei öelnud kellelegi. Ta tõmbas end lihtsalt oma kojakesse sisse, kera sees, pimedas, ja ootas, kuni paha tunne ära läheb. Ühel hommikul leidis Tõnn metsaservas ilusa lillaka kivi. See hiilgas päikese käes nagu päris kallis kivi. Oi, kui ilus, sosistas Tõnn. Ma viin selle emale kingituseks. Ta hakkas kivi poole roomama, aga kivi oli palju raskem, kui Tõnn arvas. Ta proovis lükata, ta proovis vedada, ta proovis kõigest jõust. Aga kivi ei liikunud sentimeetritki. Lõpuks libises Tõnn ja kukkus. Ta kõht kriipis vastu maad. Tõnni silmad läksid märjaks, aga ta ei nutnud. Ta tõmbas end kiiresti kojakesse tihedalt kokku, nii et kedagi polnud näha. Tõnn, hüüdis Lenna, kes oli just kohale lennanud. Tõnn, kus sa oled? Ma nägin sind just siin. Aga Tõnn ei vastanud. Ta istus oma koja sees ja hoidis pisaraid kinni. Üks pisar voolas mööda põske, aga seda ei näinud keegi. Lenna istus koja kõrvale ja ootas. Ta koputas õrnalt. Tõnn. Natukese aja pärast tuli Tõnn välja. Ta pühkis kiiresti silmi. Kõik on hästi, ütles ta ja proovis naeratada. Aga naeratus tundus kuidagi väike ja väsinud. Lenna vaatas teda mureliku pilguga. Kas sa oled kindel? Jah, ütles Tõnn. Lähme mängima. Mõni päev hiljem mängisid Tõnn ja Lenna koos teiste putukatega lehelaeval. See oli suur vahtraleht, mis ujus ojas. Kõik istusid peal ja naersid. Äkki lükkas keegi kogemata Tõnni lehelt vette. Plöts! Vesi oli külm ja Tõnn vajus põhja poole, enne kui ta ennast üles tõmmata suutis. Ta ronis kaldale ja värises. Oi, vabandust, Tõnn, hüüdsid teised. See oli kogemata. Tõnnil oli sees korraga nii palju tundeid. Ta oli vihane, sest teda lükati. Ta oli hirmul, sest vesi oli sügav. Ja ta oli kurb, sest teised naersid algul, enne kui nägid, et tal on paha. Kas ta ütles midagi? Ei. Ta tõmbas end jälle kojakesse, tihedalt kokku. Tõnn, küsis Lenna ettevaatlikult, istudes koja kõrvale. Tõnn, palun räägi minuga. Kõik on hästi, tuli koja seest tasane hääl. Aga kõik polnud hästi. Tõnn istus pimedas ja kõik tunded olid korraga seal. Kurbus ja viha ja hirm, kõik segamini. Ja need olid nii suured, et Tõnni väikeses kojas oli kitsas. Lenna ootas veel natuke aega. Siis lendas ta kurvalt minema.
Õhtul, kui Tõnn oli kodus, märkas ema, et Tõnn on väga vaikne. Ta ei söönud õhtust, ta ei rääkinud midagi päeva kohta. Ta istus lihtsalt nurgas ja vaatas maha. Tõnn, ütles ema pehmelt, mis sul on, kullake? Ei midagi, ütles Tõnn. Ema roomas tema kõrvale ja istus maha. Ta ei öelnud kohe midagi. Ta lihtsalt istus Tõnni kõrval, rahulikult. Siis ütles ema. Tead, mina olin täna ka kurb. Tõnn vaatas üllatunult üles. Sina? Aga suured ei ole ju kurvad. Ema naeratas. Kõik on vahel kurvad ja kõik on vahel vihased ja kõik on vahel hirmul. Ka suured, ka emad ja isad. See on täiesti tavaline. Aga, Tõnn mõtles, kas see ei ole paha, kui nutad? Ema raputas pead. Nutmine pole paha, Tõnn. Nutmine on nagu vihm. Pärast vihma tuleb alati päike välja. Aga kui sa hoiad pisarad sees, ema koputas õrnalt Tõnni kojale, siis on siin sees hämar ja niiske. Ja tunded ei lähe ära. Nad lähevad hoopis suuremaks. Tõnn oli natuke aega vait. Ema sõnad keerlesid ta peas. Ta mõtles lillaka kivi peale. Ta mõtles külma vee peale. Ta mõtles kõikidele kordadele, kui ta oli kojas istunud ja oodanud, et paha ära läheks. Aga paha polnud kunagi päris ära läinud. Siis ütles Tõnn väga tasaselt. Emme, mul oli täna paha. Räägi mulle, ütles ema ja pani oma sarved õrnalt Tõnni sarvede vastu. Ja Tõnn rääkis. Ta rääkis lillakast kivist, mida ta ei suutnud liigutada ja kui rumalalt ta ennast tundis. Ta rääkis külmast veest ja sellest, kuidas ta iga kord kojakesse peitu läheb, sest ta ei taha, et keegi teda nutmas näeks. Ja siis juhtus midagi imelikku. Mida rohkem Tõnn rääkis, seda kergem tal sees oli. Nagu oleks keegi suure kivi ta seljalt ära tõstnud. Nagu oleks keegi avanud tema kojas akna ja lasknud värske õhu sisse. Üks pisar voolas mööda põske. Ja siis veel üks. Aga need polnud enam rasked pisarad. Need olid kerged, nagu vihmapiisakesed. Emme, ütles Tõnn üllatunult, mul on parem. Ema kallistus teda. Tunded tahavad välja tulla, Tõnn. Kui sa annad neile tee, lähevad nad rahulikult. Aga kui sa paned nad kinni, lähevad nad mässama. Tõnn noogutas. Ma ei taha enam kojas peitu minna. Või ma tahan küll vahel kojas olla, aga mitte sellepärast, et tundeid peita. Ema naeris. See on väga tark mõte. Järgmise päeval tuli Lenna külla. Tõnn, lähme mängima! Nad roomasid mööda suurt lehte. Äkki kukkus leht ootamatult alla ja Tõnn libises. Ta maandus pehmelt samblale, aga põlv kriipis vastu oksa. Tõnn tundis, kuidas kojakesse tõmbumine oleks nii lihtne. Lihtsalt sisse minna ja oodata. Aga siis meenusid ema sõnad. Lenna, ütles Tõnn, ma ei lähe kojakesse, aga mul on natuke valus ja ma olen natuke kurb. Lenna lendas kohe tema kõrvale. Näita, kus valus on. Tõnn näitas oma põlve. Lenna puhutas õrnad peale. Nii, kohe läheb paremaks. Ja tead mis? Läkski paremaks. Mitte sellepärast, et puhumine oleks mingi võluvägi, vaid sellepärast, et Tõnn polnud enam üksi oma tundega. Keegi teadis,
keegi hoolis. Nad istusid kõrvuti sambla peal ja vaatasid pilvi. Tead, Lenna, ütles Tõnn, minu koda on tore koht, aga tegelikult on palju parem siin väljas, sinuga koos. Lenna naeris ja tema tiivad särasid päikese käes. Ma olen alati siin, Tõnn. Sa pead ainult ütlema, kuidas sul on. Ja nii õppis väike tigu Tõnn, et tunded pole selleks, et neid kojakesse peita. Pisarad pole selleks, et neid alla neelata. Vahel on sul kurb, vahel on sul hirm, vahel oled vihane. Ja see on okei. See on täiesti okei. Sest kui sa räägid kellelegi, kuidas sul päriselt on, siis sa ei ole enam üksi. Ja koos on kõik natuke kergem. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.